Ukurigirwa n'ibigori byonsi. Review mwancho muri wetaseni Kyandizi TV ne chinga kichiningo kwarigani me yo moro biro bwo mokungu stengo ngase litukori ya lero ko tari wika ase chinsemo chamagena ase chiro ya riobonyo de bontombera no moswati stengo kigima moswati yo bereka ga ochire nkuma asoro ngorwa gusi ase meremeri abereka gokora gocha na nene ase litari ya hente data tayere bi komanyane ereningo na mirimo kya gokora na abereka gokora ase egetambe abereka kumanyikana imeyoro ngo roitorwa gusi hengo kuboria nabogo tobwatia ase nsemo ya emitandao ase semo ya Facebook obatonyora Bunandizi TV News digital kwa YouTube no Bunandizi TV News naboigo ase website no tonyora www.ndizitv.net namba dere kunyogoncho kana nagabo ase screen yako negoro gabu eyurezo 79219284 ini namba go torikera uchumbe yawe enyenga dunya gukwana amo na tigamwa chisa cha bene kweri tana Dorcas ke muma nganya guteri asubwime ere ningo baba bwaire wakini ere tayibona marieta wae ningo kabisa asubwime hae ningo gaiga ngaitore na mirimo ya asa marieta ne ko na Gladys kwa bukanda lakini eno digitokodo nero manyeka na sister Dr. Fletcher kengo matengi Lioness yakiwa na tarumbeta kwa mdomo. Akona hiyo tarumbeta mama tibitisa hiyo tarumbeta. Okay kwa iguru mwacho murigeria bono umunsi batiste ngo witikori ala emirimo yaho nereri baba emirimo yane nachakirite bono tebe nachakirite ndo mugano kabisa none kabisa fagite kodorwa nachakirite ko nemesi ekera na ko nemesi ndora na bwate na mesi yeno na kirendera nyari kane kugurika iso ngone tigarie bya bilipo abakuriga yo mutana ukora bare bari no ngone tina nachero suganta no soda without mercury osiori okanyesi ororia chiora chiroki acid stress ya moeba inaondoa kabwata nkaruga bunkaonye chinyeni green vegetable with cholesterol free mboga safi mboga kienyeji na zawadi yako iko ndani nachola kwa mauzo zawadi nini mama najidatia kwa nasema zawadi yako ni hapo chinyeni ekero na ruo moto yo monaro chitaga ndapo kombone na kumungina wao ni chinyeni mono na kibono gokora mangana yo gokonda kwarara kwatapwa mangana yo nabatebia ya tindukorara nchege ntokerike na chire gokora igongo kora ndangasange gaji ukanyora ntanga stay clip wetena wasanga ni gari gani na mnaambia hii ndio gari yetu tunajulikana kile class kile water remote control charging system full code sana ni wifi kunayo gari yako ukifika naroko kuna offer ya yoga timaza sana ndani chips kuko kunayo offer ndani onegente kio nekira kike kanya ko muntu yuko mbori kanya ko beko mutandao gaturendi kata konyora kumo ngacha konyora super premium ekera chite super premium nara korege ndekia gatena na kurigere iri maramange onyendirie gari egwatanga stekri gold scratch kinero yari gocha kwa promotion bono te kwa ti promotion bono tu twaje kuna super premium bogo promote tore to bekere ngo super premium bono iga konte ne se gari ya chire ukume gari ya watrense ere wifi free charging system for kodesa kunayo kiwana simu naangalia mtandao free without bundles. Ninajua kwamba mwauliza ni gari gani. Gari ni super premium. Ninajua kwamba mwauliza juu ya management ni sawa sawa. Kiwa na mzee wako unafurahia mzigo yako iko sawa sawa. Kumburi na umungi na yese gari yake roko nyatogia ya nikiora segari. Mimi ndio ndajulikana senior overall manager director Kisi County. Okay. Ase gari yao sasa mirime yao gasi ya ne bifra whatever. Gasi ya na sengo kora jena eteire challenge tin nene sana. Kora tiga mane chango che trase challenge. Nkyo go kora ga ya. Che gongo ngandra tamuna bona ya tiga so ama. Maro pizza. Na bona ya. Ebine bityo bige
ya super premium listingo likera abantu bakogenda Nairobi omoteo apiria kari ni kwenda Nairobi ngote mande chu na chini desimi ya ne goeroni igonko manyana omuapiri nabe kana nga mwana oyo musinini service ya bonko ko bwatiri ando mwana oya koso monto ya sagenda na oikire buya gosetaraika okogera ngontagete na egasi ya ne ngokora ntagete nya chamono obwa ichomo nyene igona otendeta magana ye chigari cheseme very manage okay na emyakire kwa beriko okore mirime yao emirime na nyakorire myaketa uno mwako gatano bwati ne gasi wasomerete gose ne gasi ko tinsoke wakiao kyomodwa somereti egento gegonkonya igombwate personality mbatwara wisdom mbatwara vision nore chine kera kiningote mapi so okay ase mo ya masomo ninki wasomerete ndake nje akera na arenge skuru iko na ale gotaka na kerengo cha ngo yani na ale gotaka ngo soma nchembo mochones yani yo mochones yo igama mwana habari mwana habari lakini yese ngeto na somete nga standard tu tari asogwa chakwa no kusaba ibo bana tibesa tikababura ngatigere skulu nche kinde kera asibere na bwatu mubiro monene umwana kinde kera asibere na bwatu mubiro mono kano mu sekuru fo umwanafunzi yakoborie question umwalimu yakoborie umwanafunzi question ya standard tu iyi science yare the handmo without a backbone alcohol mwana mukyo kwa mwalimu bori mama ne ruma ite yote bakoro de bana ito so mu so kuno kagera kira kirasibere lakini ko ira ne ryo monne biya mono aso kongeke weke yambwate ya personality wisdom na vision keko gera bona igakuragira jeno muno one koriera buna bona igandega amari ko na mayete kori kare na gogo chonde igongoro budori na gote na supereri dari kirie tari na no moto so mete kina kinko gero muno okay ya sana mwacho muriri atutukori rero moigwerere na abanyene na asemirime yao ngakyo balance gatiye familia mone mirime yao emirime yane njebuna naso ete kuru naso ete semirime yiga mirime yiga yengirete nande byande doche nkoragirande unabone yene mesigo yakira onye timanye tigo kora kwerende mesigo nabo bantu abange nande ngote bya bantu bari bandigere tichinsema mesigo munabona igoyo rwete kenyenya oyo igorwete ryonyego umusigo nore da igabono igorwete nyamache Johnson bare ngoro bare nyamache bare kolina lakini bamanyete no omungi no ria se service no moto omuya ka bwatire mesigo ye ko genda kitengera ye ko genda imara daima ye ko genda sako kuna rodi ndawo mesigo yonsi pi konye sabunde nande kere kwa sabi mesigo mabidero mogen okay na ase anseme mirime yao koraiga noko banga bantu ko chichi safari mesigo na kyoko nyara ko balance kana osanda ke family na amone mirimo ya ne muna bono iga mima tega ona kyoko nyara okora bionsi egasi ya ne ngokorande mambye oke keronta koreti na nje nkurikindo muntu kumbwatira sense moyigasi na nje kirina nyoregeke ko ando yo tabwati kamote yo ka korere ganto gakaiga nyene chiange cyosibiri na nje na rusirikende gakaiga na promote yo takoreti otabwati na musukia na kiamate ya ero je ire ya tebete kere wachagite mirime yao wose wocho gocha muna kwa bere ko kore gasi chinga wocho gocha na kiate akero na ale ko kore gasi ye anene mone kero na ale ko ni mesi abange mono obare ko rote bono mundo yo gasari to mutwa ni gorwarete umuntu nache ko twakirege tuwigete genjeye nabo osari kiro mundo ne barimo lakini yo barimo bori bwane nje mesi kero na butura naye ni gogoja bombegete mesi ga birinko rangeri nacho roso gataro so tayo ko muri yo igwesi yo ryango ryo igwechi ara cyo bango ribuna amadiyo ga bure mesi yo baba bakoja nonye mbono buna ga igasenda sega tawo bako tamu nonye tasome tipi paka muna chirisiti
Lakini ntare na unakubeke gari omontere buri yako igago singati yakuburi na kaibaikire inare gasi ya neri ngokora okay mwanki bwa mate kwa bore egati iyemereme yokora na amona bali bokora bana bwibere bali mokora na bora bunga kyo bwa mate bore bali to gokora na bara bona igemereme koita bari barateba na umungino yo after igakare ko tumeka ancherende gosenda kiago kora nonye ne customer batasometi gato uri ne customer kurukyo bisi keito rero customer chigo cyera mwana kwatigari sa nateba igabu ko ira ne byo monne ya mono asenye nayo okay asante kingu mwancho morigereria mwaigure kabisa omungena ogwake gechuri na mosacho ndo bwensi agwaka ngomo boli nda sentude akabere angorokira kinidimete abontanyare lakini ngomo boteinde igo tore asemorobero bomo kunguste ngo to basoska to basako genda tambeti gatosi omyo motimo komo sinini gatokorena tumanya amange igoro yemeremo yae na nene emechando ryandake agwitira se egasi yae Nero Ndizi TV obwansu bomogusi Ndizi TV obwansu bomogusi. Y junto a ello traigo un beso que me fail again because Ezekiel will want to sabotage this event. Aldo! Aldo! Yes, sir. You need to go to the airport and look for Gregory. Ask Eleanor for the time and the rest of the information regarding the flight. Right away, boss. Aldo! Finished school then? No. Of course I did, Mom! I didn't stay for graduation because that was a drag. I preferred to come home. I needed you guys. Oh, my baby brother, tell me, how many girlfriends did you leave out there? They're all in my luggage so that they won't go crazy without me. Don't touch my room, right? It is intact. Even your porn magazines are still underneath the bed. Amelia, we're going to... The only thing is that to look for my mother, I need money. That's why I asked you for advanced pay, you see? Well, of course. You know you can count on it. y junto a ello traigo un beso. Ota Studios. Ugochaka omotinyo yiga omatano na kabere imbe ya Ndizi TV. Chisegi Omoroge Esisano naenda mambi yemna toko baka mambiga tigandore kenanga nanga kenanga monto ke gwetansa igandoro senga bare moyo Obwanchani Omwando umetenye mechale yansi tine igana yonyera to mukungu wacheta kare Nikera litukuli Jumatatu weke Ijumaa chinsebere nenusu chabutuko Omwando Mechi Maboru Ndizi TV obwansu bwomogusi. Asante mwanchu muri yasoko gendera gotengera omorobiro bomokungu stengo ime Ndizi TV na bobwansu bomugusi ukonyera boko genda gotubwacha wendera sechira nyemetandao asensemo ya Facebook no terebuna Ndizi TV News digital kwa YouTube no terebuna Ndizi TV News na bayigo asem mtandao website nyamuna www.ndizitv.net amna na wate yale tebyo bonyo amo subati mungena kabisa okumira hasoro ngorwa busi wakege churi turakora kwingo na iyo churingo ya kabisa nko buginde nande nimbwata nonyene sawadi asaba igapa birambara ibicanambiro ntagete korwe sawadi cyo monyene motari korwa oyora abugi bunanko bugi moye kokogere bago komurine inkyo mongina arabuga ryege churi nande
kaba gakabaro ene talent njeti nasomete nkera sigera na igete kera natige sukuru ngaswa polisi jo bono rende uyo urabu kibuna nkobugi impate sawadi nkomo ndandara gusiga sawadi ikara ile sawa kunampea okay ngoje tarega bwa kero ko eko ina neza wadi kora bugingo amwachu morigero ra matenga bono nandi tunia se tuda yakabere ine sirimbi egiaga bere egiaga tato ono ndari setichwa beine talent iye kubingana ne talent koyo rabi unanko bugiga bonko moebesa bande bakaba gakaba ko muri nyo mungino yo bugirigo na kirende intwa kera ko bugigo na kitota ko bugia na ko irebese yo rabi yo mongere ko singo chanda sese bigo bono kanya ko ebundi saika okay umete una kukoro bawa kinga omo subata kwa ko bugigo lakini ayengi haki abantu bari bagukwana na kingo bateye keremo gukwana nuwona keremo gendete gukwana onye no mugako gukwana muna nabugiri bobe watango gokogera inunere korenge tubugi kura bugi buna nabugi oirebese ine talent ya netina somete emasoma ne ko talent ya ine talent ya ya chete munere ndio koroge ndio tayo wadi muno kubiga nade ba ko gimbaro ba ko nanda nora hey aiko dela sisa Matiangi mo waziri yo moto amanyeti ore ko waziri ko tsemi yamo na mangana yuri kike wasema mimi ndio najulikana Sister Dr. Fred Okengo Matiangi na ndene ngweto nade Matiangi wa waziri oyo renge mnogo tebana oroje tisoma titutigere oyi Matiangi no mwana omuntu mugusina incho oringo etogeria asengencho yake Matiangi kwaroje kerare ngega gasi are gokora igare gokora gasi yo nantu abagusiye go twajaire mono asengencho kuguna mugusi kende tikeyo kiratoko ekera sote sengere semeria elimu kwaroje bana barure kurumaya babachire ukagasonda no security mama tena chete Nairobi keroken ekera na chakire tena incho kwa bwana yo ngabeke mesigo ya ne pass kinko kenda Nairobi mtu wabwata mangana ali na gogoika Nairobi ugo kwanne simiga ya chiri ngaika naro na uretwe bintu mama unaenda wapi ati mimi naenda Kitui 45 ngaweka misigo kwa troli wono die misigo ya bekirwe troli goro osairo gosukuma umuntu uri akagenda ne misigo yani munagenda muchikorera mama misigo yangu imeenda ngarera ritu korigima kinkorera oria kamaya konyoro muntu kumaterene egento kiachete na manyitaga soe nege songo lakini ekiamborete chinse china nilikuwa na tuoni yangu na bagi yangu mwamu bono ga tuoni mali ona lakini rero korweri nje ningenda Nairobi bintu mbiri koiberu kenda mangana yagasira esengencho yaki ya Matiangi lakini komo etogeri kuno mwana itokusina ande ntuse iterera mani mobaka ke tuwaregete ngokurere koruna irete atentano security ekurate ya Masai gakora kigasira nakigeko garango itabana Matiangi no mwana omitokusi nande to kondusi nande to gokora kelikosi bana ke Matiangi no kubolongo bakonya bakusonya kurongo ngondi twa uchiaso Matiangi no mwana omito onye tarankonya ni mbwatogo sema ni Matiangi nankonye okay kako ukienda ni kwa biru kuita semere yao mireme yane chi challenge ne chinyinge na ra eteire irinko kora munabono nateba kubwa sense mo yemesi na ra oneti Messi chi challenge chinyinge chikara etera mo egote Messi yane kubutura nwe gokoruki katiga kirana kore Messi eria ngaja chinyeni rina kora bantu bagire na yayo muntu gakora chinyeni na intutu baichora ibiasara kiri bakora bya piki ngo bagocha bange narana ga kibono ya tingo korona na ruo na suka mwaro chenko ni bake watermelon yereka na letri nyinge go ikaya sarika no tigadara tuni se watermelon dara nyone tina bet watermelon ni lugha ya Kimombo Kiswahili ndio tuita tikitiki maji kebusitwa ruko mungo moigaro inaosa damu yako iose figo alsa presa moeba
inaondoa tali, hata nyuso zako ikiwa imebarara inameremeta kama mtoto wa miezi 4. Twende kazi. Okay. Iga igatindarwa ne kongunde bwenzi kote mando nyene mesigo ya bande iga na bekira segari natema kufuatilia te basa gosira kogeresire ine challenge bongo bustika stiane kakane onye ne binto birina egwa natema kubeka byekese byagenda nanje korumaga nje ko gwati no nyero manyana tara manyana byekire ko mwagira ndese mbyanda segete oye binto byawo. Okay, amaro nawo nana jasenya ke kane chama rana bunande ochega ochemi yake tane mutua na bondo chena nyasaye nango seseniari na nchese gasiena ari korera onye nere yentagete ke ukiane kire bakangendo. Okay, siempre bonere yo ko kabusu gwate ke barwa kende ko anda ke o ngorore pe bolimi kendo ko kabusu yo tege mereta ko korande gasi yo bisi na kuone ko gendande mangana yesa ngoremi chini ngosime kande nasime kana kende kirale. Hey, bose mikora ari gocha sanga ke abasae abasubati bose mikora aba chile ntonda tebia basubati baroko nyora bake babwate chinguru babwate batakire gukora igasi nyo siabwate ke gukiende gionsi abisete akora gukora igokera abugoso keri kende gionsi ubwate na kinya saa koire ke korere igasi unabona igokonyora umuntu gose natagete koni gendo tapmanyete koni otana ga kitinko nyara onye nemesi ye kobutora tindi ni chache mbutore nyare konyora umuntu isaransete tabwati aganyerete yo mugakoye hari onye no mugako kagwata kabarua umusubati uri ga isaransete agotoni gasi ene yabagaka nonye njedaitire nonye gasi ya mchengo ngokorani onye ne gachiko gonkuruta namunde buna mwanaume lakini ye gasi mchengo tena egasi kyogo kora maybe yabichana mbire gaige busini abakege gabono batabwati gasi bagokora okonyoro aisaranzete tabwati gasi ndeyo yara akore kende tikeyo timboko iba egasi negasi unabona iga egokera kende gyose unche bunande iga onye negari kona ibundi stanko kai onye ne pigi jenko bwatane nage onye ne charara pigi ko gendi nona chagere ko bwata iga nachi unabona mwana narenga urikoro kwa okumulimbocho umwana uyo okumulimbocho aka for umwana uri agusuna chianga byasana igo narenge kunande ofisi yane nero no ari maiga yana umwana uri ontena ya tachecharani igo na chiko ngota chapi na kora eke gukiane jetindi ko genda kabere gatatu kwegera gasi gambu torete sati agate isona kanyona umwana oinere komuira ni thank you so much asante sana nyasaye tigago sese negasi yao korana na abwate kore ndapse timo ati no enesi. Okay, asante kimo mancho kurigeria bono kete bali be tulenire ko kyo morori eta wade ino nere gaiga oyo tayari ache nerara abujingu oyara abujingu oyo tayari oyo tayari Tiganda kana rogane se tibia. Eli koro mae. Mari koro. Mari. Omacho morie bone bese ye ile bese chaera olete yo wero o chire ko eto ora moikere aiga no moikere mwerio kumuruga komo kungu sengo koika ekende twara oborigerio buyeme yandizi TV obwanso bomugusi egeterane Dorcas kemuma bugie bugie
na manyire bakoboria ngamo chikio ibateneine nachola kwa mauliza wamesimama maeneo gani, maeneo ya Kisii ya Kenyenya sub county, Kisii county, kwa bana wetu Bauro Simbarati nachoa wauliza hapo ndio maeneo gani. No mage no mochiorio mage nario bonya somanye kaine chinye ni chinyinge chigotoka baboli na nande nkekeri bakora rororo na batebia ya timo kumia igaiga no nyento gwate natural fruits without any chemical. Ni fruits aina gani etiwe tugwate kwege tugekoropona amatoke no ara so bonge chiapkato no mokonyora chigari chiri chia choro chia avocado chinyinge monyore aso bonge omochito genderere.